Chasalo Hejamara RD block ni bisingo khopjak Sorot Chaudhary amchai tei Hejamara sakham nok berai naikha Minister Brishaketu Debbarma. A salo bini logio tongkha Tipra Mothani tei kubun adongrok. Dalbidal hamkraini tangbwtangno rwgwi chasalo Hejamara RD block ni bisingo khopjak Sorot Chaudhary amchai beraiwi aroni lukurok bai malai dalbidal jwngjalni kokno khwnamani yagulo o jwngjalni yakni kati rwnani bagwi dalbidal koklam sakha Montri Brishaketu Debbarma. Abono karwibo a salo Hejamara sakham nokno swkangwi twlangnani bagwi dalbidal samung bwtang yago naharjakha hwnwi sakha Montri Brishaketu Debbarma. Chwng hospital hwnkhe to belai kheno importance ma rio chini langmao. Aboni bagwi chini Hejamara PHC o jaga agi to just hospital khulokmani, 24 hours bo kwrwi tongmani, abo tabuk oro joto admission tei o jaga outdoor cholio. Hwnkhe o jaga o chwng tabuk 24 into 7 o jaga chini o amchaini lukurok subida manwi tongo. Bono karwibo chwng teibo extension norok nugwi mano o hospital no teibo kotor khlaina bagwi, eba kubuni mohamari kunu rog rok phaikha hwnkhe chwng o jaga toninani bagwi ready khai tongo tabuk. Already building construction choli thangkha, 2.4 crore something ni o building choli tongo. Tei main hospital aboni saka o teibo extension khainani bagwi kam choliwi tongo. Naharmung omono chini Tiprasa amchaio chini lukurok jate medical facilities kaham mannani. Tei chini doctor rok to tabuk jora twi samung kaham no choli tongo. Asa khaio phainai sal rogo teibo chini o amchaini lukurok subida mannai o hospital ni bisingtwi. Chwng tabuk khe sokpaijak Sorot Chaudhary bisi kwlaijak chini Matia o thamani lama. Obo bisi kwbangma romwino o lama kwrwi, agi twini bagwi watwi ba brum brum twi torkha hwnkhe o lama bai bai thangkha hwnkhe o kheto nosto wngwi thangmaya. Aboni bagwi o jaga boulder riwi taklai chwng lama protection khaiwi jate o jagani lukurok himwi mannani o bebostha khlaijagwi tongo ta. O bwswk amo lama bwswk no? Chwng Notun Bazar o thangna hwnkhe prai 1 kilometer tongo o para sokphainani. Haiphano obo yang twi thangkha khe teisa Ramsongkor bisio thangwi paio. Tei lama no langma, langma no lama. Amo o uansukmung naharwi no chwng o samung rok khlaiwi tongo. O Matia kami tei chini Mailamura kamini lukurokni je jwngjal abo taklai no payani hinwi ang kha khaio je o jaga boulder khiklaiwi o lama no chwng pitch khainani bagwi joto ready wnglaijak. Bureau Report, Chini Khorang.